Lelaki itu punya senjata dua. Senjata utama laki-laki itu dua. Satu, rayuannya. Kalau bibinian ini sudah dirayu oleh lelakian, oh mah asanan tabalik kepala kabatis berarti sekepala. Yang ngejar. Putih bener lih awak pian nih. Susu gin kalah. Ya Allah, mata pian bagaikan bintang kejora. Bibir pian tipis, hidung mancung, dagu bagaikan lebah bergantung. Marayo kada kisah tarabang biniannya. Itu senjata lalakian menaklukkan wanita. Nang kedua senjatanya perhatian. Sudahlah pian makan. Sudahlah pian istirahat. Sudahlah mengerjakan tugas rumah. Belum jarbinannya, belum istirahat. Lah kasih pian istirahat, kira pian garing, ulun kada hakon pian garing. Itu binian tuh bila diperhatikan kayak itu model kayak itu. Asam melayang aja jadinya. Kan kayak itu tuh bibinian tak. Makanya bibiniannya bila ada lakian pina marayo, pina memperhatikan, waspadalah. Itu biasanya ada udang di balik papan. Biasanya hati-hati. Lalakian ini bahaya benar. Makanya lakian tuh diberi gelar buaya. Bilanya pina ganas tuh disambati buaya darat. Padahal buaya itu termasuk binatang yang setia. Setia buaya tuh kalau di banyu. Tapi kalau buayanya naik ke darat, lah itulah bermasalah. Nah, lalu disambat orang bila lakian napina anu benar wan bibinian disambati buaya darat. Ya Rasulullah. Sabar binianlah dulu, sabar. Kalian boleh memiliki cinta, akan tetapi tunggu masanya cinta kalian halal secara resmi di hadapan penghulu, di hadapan orang tua kalian. Kayak itu. Pas tahun baru tadi ada orang maulah pantun. Apa ya ujar pantunnya leh? Belum lagi. Jalan-jalan ke Banjarbaru. Membeli kue namanya kue bolo. Yang bisanya cuma ngajak bertahun baru akan kalah dengan yang ngajak ke hadapan penghulu. Waninya ngajak tahun baruan, ngajak kalah lawan nama ngajak ke penghulu. Itu lebih binian. Kalau memang calon suami Anda itu berani, antar pian ke hadapan penghulu. Nah itu, jangan napina boy bertahun baruan aja, parai laki anak kita. Dzikri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Habibir Rahman wa Fatihil Jinan wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi SAW, bil khusus diantaranya hadir Al-Habib Zainal Arifin Ba'bud yang berada di samping kanan ulun, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, yang terhormat Kepala Sekolah SMKN 2 Banjarbaru atau yang mewakili, beserta seluruh staf pengajar, tenaga pengajar, semua dewan guru, staf tata usaha, serta yang ulun banggakan para siswa dan siswi SMKN 2 Banjarbaru, hadirin hadirat sekalian yang mulia, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah.
Tidak selesai acara pada hari ini, melainkan Allah sudah menghapus semua dosa kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hari ini di halaman ini kita berkumpul untuk merayakan maulidnya Nabi, untuk mengingat siapa itu Nabi Muhammad, seorang Nabi yang dilahirkan, dicatat penanggalan sejarahnya, wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi Makkah Qubailal fajri yaumal itsnain isna asyara min rabi'il awwali amal fil. Dilahirkan baginda Nabi di tanah suci Makkah sedikit sebelum terbitnya fajar pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah. Kejadian tahun itu, peristiwa yang paling viral saat itu adalah peristiwa penyerangan tentara bergajah ke Ka'bah. Orang Bahari itu belum ada bisi tanggal. Penanggalan itu diberikan tanda apa peristiwa yang paling viral saat itu. Nah, di tahun lahirnya Nabi, peristiwa yang paling viral adalah peristiwa tentara bergajah menyerang Ka'bah. Kejadiannya 50 hari sebelum lahirnya Nabi. Tentara bergajah dipimpin oleh Abrahah. Lalu kemudian mereka dibinasakan oleh Allah dengan tentara Allah yang halus-halus, burung ababil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Allah mengirim burung ababil untuk memusnahkan gajah nang gana-ganal. Menurut akal, Ka'bah itu pasti hancur, tapi menurut Allah, Ka'bah tidak akan hancur. Cukup yang mengalahkan gajah adalah burung-burung halus. Nah, inilah tanda Allah Maha Kuasa. Jangan pian kira orang-orang ganal kada bisa kalah lawan orang halus. Bisa. Awaknya wara ganal, sekali tinjak rabah. Menurut akal nang ganal nih pang nang manang. Belum tanto ganal awak tapi kada diisi. Halus awak tapi pisit. Sekali jadinya nyuntol rabah kawan. Bisa kayak itu. Jangan pian kira orang nang lugu di dalam kelas, santoy orangnya dalam kelas. Kada tapi banyak ribet orangnya dalam kelas. Jangan pian kira ini orang kemudian hari tidak bisa jadi orang sukses. Bisa jadi lugu-lugu ini ternyata inya yang paling sukses. Bisa, karena Allah Maha Kuasa. Jangan pian kira nang muha pas-pasan nih kada payo. Jangan pian kira. Bisa jadi nang muha pas-pasan ini laris daripada nang muha bunga sebenar. Bujur. Banyak kakawanan nang gantengnya kada kisah Rambut nih bahari kayak siapa? Nang balah dua tak? Siapa ya? Nyoboy. Apa siapa ya? Andilau. Ini rambutnya balah dua. Bagus kawan tuh rambut bilanya tangan kayak ini kan. Itu rambut kawan, bagus, hidungnya mancung, awaknya putih, tapi sayang bila hendak wan binian kada hendak. Bila ada jua binian nah hendak, inya kada hendak. Han bungas to, kayak itu ada seorang muha pas-pasan banyak orang maantre. Han kayak itu karena apa ya Allah Maha Kuasa. Han ditubuh untung Jadi buhannya hidup nih kada usah repot, kada usah minik. Allah tuh Maha Kuasa. Allah bisa segala-galanya. Kada usah mau pian mikirakan kehidupan. Jalani kehidupan apa adanya. Yang penting pian tetap berpijak pada garis yang telah ditentukan oleh Allah dan Rasulnya. Tidak bertentangan dengan agama, tidak bertentangan dengan negara. Lanjutkan kehidupan Anda. Itu kada usah minik mikirkan. Aku nilon siapa kena kawin. Mun aku kawin nih jadi orang sugih ke orang sengsara. Kada usah. Pian lain Tuhan. Tugas kita cuma berikhtiar.
Tugas kita cuma berusaha. Nah, sudah, kembali ke pembahasan. Allah Maha Kuasa, gajah nang ganal dihancurkan dengan tentara nang halus, yaitu burung ababil. Burung ababil itu membawa 3 biji batu. Sebuting batu di muntung, sebuting batu di batis kanan, sebuting batu di batis kiri. Siapa nang kana batunya, hilang daging tak tinggal tulang. Karena batunya diambil dari neraka. Bujur halus ka amsalil adas, kayak kacang tanah. Halus kayak itu aja batunya. Tapi mungkin karena awak langsung rakai. Daging hilang tak tinggal tulang. Kayak itu. Jakanya batu di Banjarbaru nih, dede apa paling bincul. Nah, cuman karena ini batu dari neraka, akhirnya nang diguguri itu dagingnya habis, rontok, tak tinggal tulang. Itu kejadian yang terjadi di tahun lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi diingati baik-baik telah diingati. Kemudian menurut penanggalan Masehi, Nabi dilahirkan pada tanggal 22 April 571 Masehi. Masehi itu sudah ada karena penanggalannya diawali dengan lahirnya Nabiullah Isa ibn Maryam. 571 Masehi itu lahirnya Nabi kita. Tanggalnya 22 April. April itu karena zodiak apa ya? Apa? Taurus. Bagaimana kepribadian orang lahir di bulan April? Menurut kebanyakan penelitian, orang yang lahir di bulan April kebanyakan memiliki sifat lemah lembut dan penyayangan. Lemah lembut dan penyayangan. Karena Rasulullah lahir bulan April. Nah, sehingga siapa yang lahir bulan April insya Allah lemah lembut dan penyayangan. Dan kebanyakan sifatnya itu mengarah kepada Nabi. Alhamdulillah. Ada yang lahir bulan April? Boleh angkat tangan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bila berdusta tatak malaikat ilatnya. Bujuran lahir bulan April banyak. Alhamdulillah. Termasuk ulun alhamdulillah. Ulun lahir tanggal 23 April 1992. 23 April 92. Jadi umur ulun wahini 31. Hanyar 31. Pas April tadi 31. 9 tahun lagi mati. 23 April, alhamdulillah. Artinya bulan kelahiran kita ada sama dengan Nabi. Mudah-mudahan sifat kita pun banyak mengarah kepada Nabi. Kebanyakan jar bila lahir bulan April tuh orangnya lemah lembut, penyayangan. Alhamdulillah ulun lemah lembut orangnya. Kada banyarikan ulun. Lemah lembut benar. Imbah itu penyayangan, nang Tuhan, nang anom disayangi benar, apalagi nang balu. Ulun sayangi benar pian. Ya Allah. Saking penyayangannya toh itu. Lemah lembut lain lemah gemulai lah. Lemah lembut lemah gemulai itu ya nang asa kada barasa aja. Itu tuh lemah gemulai ngarannya. Nih hendak kayak apa nang ini jar hendak bacancang hendak bacatok aja. Jadi jangan datang kita kada bacancang kada bacantok betimpas. Nah, ini tanggal kelahiran Nabi SAW. Ingati baik-baiklah, Nabi lahir di kota pada saat sebelum terbit fajar, pada hari, tanggal, bulan, tahun, Masehinya tanggal 20 bulan April tahun 571. Nah, ingati baik-baik, itu tanggal kelahiran orang yang menjadi idola kita dunia akhirat.
Itu tanggal lahir orang yang akan menjadi penyelamat kita dunia sampai akhirat. Itu tanggal lahir orang yang bisa nanti di akhirat membela dan menyelamatkan kita. Ingati bujur-bujur, jangan tanggal nang ayang beb aja diingate. Sudah ulang tahun ayang beb hei aja pang. Ingat bener. Sekali tanggal kelahiran Nabi dah tahu. Nah ini ngarannya orang hongang. Ya Allah. Bapak Ibu sekalian, adik-adik sekalian yang ulun hormati rahimakumullah. Kehadiran Rasulullah di muka bumi ini menjadi terobosan baru saat dimana alam dikuasai oleh kegelapan. Alam dikuasai oleh manusia-manusia biadab. Muka bumi ini dipenuhi dengan orang-orang bejat. Saat itulah lahir Nabi kita Muhammad. Di belahan bumi manapun bejat. Tak terkecuali bangsa Arab pun saat itu mengalami masa krisis akhlak, masa jahiliyah. Nabi dilahirkan saat orang-orang krisis akhlak. Kedatangan Nabi ini dilahirkan beliau saat dimana alam dikuasai orang-orang bejat. Kalau pian hendak menengok sejarah, selain bangsa Arab ada yang lebih parah lagi. Kalau di Arab mengalami kejahiliahan seperti mereka main judi kada mengingat diri, imbah itu mabok kada mengingat diri, imbah itu anak bibinian bila akhir langsung dikubur hidup-hidup. Bahari binian kada berguna, binian kada berguna, bahari kada berharga. Bila lahir patak orang bawah tanah, hidup-hidup tak, kesian bibinian kada berharga lalu. Ibarat ada juan yang hidup dilahirkan hanya untuk melahirkan. Jadi penguas nafsu lalakian. Ada harganya boy. Sian buhan pian bahari. 3.000 bahari. Ada harganya lalu. Artinya kelakuan mereka ini bejat saat itu. Lihati lagi di belahan bumi lain. Adakah yang lebih parah daripada itu? Ada benar. Pernahkah pian melihat film Spartacus? Pernah melihat film Spartacus? Film Spartacus itu film yang mengisahkan kisah orang bahari. Zaman dimana sebelum lahirnya Nabi Muhammad, manusia itu kadada harganya. Di zaman Spartacus itu banyak manusia-manusia munnya kada sugih dan kada jadi pejabat, mereka jadi budak. Bila mau miskin kada berduit pasti jadi budak. Maka bila sudah jadi budak mereka punya peraturan, budak sehelai pun tidak boleh memakai di awaknya yang berbentuk kain. Tidak boleh. Batilanjang bulat. Lalaki ke bibini gak sama, lalaki gue bibini antoy. Maka ngarannya budak nih Pak Boy gratis dijapai. Boleh. Bilanya hendak di pasar to menjapai pina asa kapingin japai. Batilan jangan. Kada ada harganya lalu. Bibinian asa hendak lawan lalakian tangkapnya budak tadi minta layani nyalon budak. Lakian hendak lawan budak tangkapnya rabahkannya selesai. Itu bahari. Tidak ada harganya manusia. Lalu hiburan mereka lebih parah lagi. Mereka berisi nang kaya stadion. Apa ngarannya itu ya? Nang kaya stadion itu apa? Apa Kolosium? Iyalah. Kolosium. Nah, berputar kursinya kayak itu kan. Gasan dudukan. Di bawah ini ada nang bermain. Ada nang diadu. Kadang-kadang yang jadi hiburan mereka manusia ditandingkan dengan singa yang sedang lapar. Kadang-kadang ditandingkan manusia sama pada manusia. Bila kada pagat kepala kada rame. Betaruhan inya, beempikan bila kepala sudah pagat. Lihat pian, adalah hak manusia harganya bahari. Itu zaman sebelum lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang Nabi kita diutus oleh Allah beliau menjadi rasul, maka beliau menghapus semua hal yang bejat-bejat dan biadab-biadab. Bibinian diangkat harkat martabatnya oleh Nabi sehingga bibinian dihormati sampai sekarang.
Itu berkat jasa Nabi Muhammad ibu-ibu. Jakan Nabi kada ada hampai weh ini buhan pian kada baharaga. Kada kawah hendak jujuran 50 juta ada kawah. Untung Nabi ada, jaka tidak, ampai wah ini parai pian. Barakat Rasulullah toh, makanya bibiniannya diingat-ingat jasa Nabi itu. Kita bisa jadi mulia, Nabi memiliki batasan. Bila sudah ngarannya orang Islam, kada boleh diganggu harga dirinya, kada boleh diambil hartanya, kada boleh ditumpahkan darahnya. Itu peraturan Nabi kita Muhammad. Sehingga dunia ini aman jadinya. Tidak ada lagi yang seperti masa-masa dahulu itu. Manusia dijadikan tontonan. Akhirnya dipertandingkan. Nah itu bahari, bejatnya orang-orang bahari. Alhamdulillah Rasulullah datang menghapus hal nang demikian. Alhamdulillah. Nah sehingga kita ini diajari oleh Nabi. Adik-adik sekalian, kita diajari Nabi bagaimana caranya kita berakhlak mulia, bagaimana jadi orang supaya hidup ini beradab. Nabi itu malah jari, sehingga dirangkumkan oleh guru-guru kita di dalam kitab-kitab kecil. Ini adab dengan Allah, ini adab dengan Rasulullah, ini adab dengan orang tua, ini adab dengan guru, ini adab dengan kawan. Semua itu ajaran Nabi Muhammad supaya kita hidup beradab. Akan tetapi wayah ini mulai pulang krisis akhlak. Memang panjar Nabi itu, Nabi pernah bersabda gini, al-islamu bada'a ghariban wa sayaudu ghariban. Islam itu awal kedatangannya terasa asing, dan Islam itu akan menjadi asing lagi nanti di akhir zaman. Sekarang pian sudah merasa pasti Islam itu kayak asing. Merasa lah pian, pada Islam tuh kayak asing. Di pemeluk agama Islam sendiri, Islam terasa asing. Merasa kada pian? Coba ulun beri contoh. Ada lalakian lawan kakawanan tulak berjalanan. Anggap aja libur sekolah lalu rekreasi ke pantai Angsana Sungai Danau misal. Ketika di perjalanan ujar kawan seikong, aku hendak singgah dulu di masjid lah sembahyang. Lalu kakawanan lain bepandir, kayak Pak Alimnya sembahyang. Kata-kata menyambat kayak Pak Alimnya itu tanda Islam itu asing di pemeluk Islam sendiri. Tidak sadarkah Anda bahwa sembahyang 5 waktu kewajiban Anda? Mau alim, mau bungol, tetap wajib sembahyang. Lah ini orang sembahyang dipadahkan alim, otak ente di mana? Ente kadang-kadang. Ayo, merasa kada? Ada kada? Nak kawanan berucap kayak itu, maai alimnya jar. Berarti orang sembahyang tuh alim lah. Terus nang kada sembahyang tuh bungol lah. Mau orang Islam nih bungol, mau orang Islam nih pintar, mau alim, mau berpangkat, mau kada, mau presiden, mau rakyat, bila agamanya Islam maka inya wajib. Nah kayak itu, ini kawan sembahyang dipadahkan alim, aneh. Ini sembahyang 5 waktu walai. Jakanya kawan tuh menyunat, wajar dipadahkan soleh, wajar dipadahkan alim. Kawan nih sembahyang sunat rajin banget, malam manahajud, jam 9 sembahyang duha, imbah itu kenainya bawitir, malam menyunat rajin, itu wajar dipadahkan soleh. Lah ini sembahyang 5 waktu, standar orang Islam, standar kewajiban, standar utama orang Islam melaksanakan sholat 5 waktu. Kenapa orang sembahyang 5 waktu dipadahkan alim? Aneh. Itu tanda Islam itu asing. Bibinian pulang. Biasa berjalanan ke kafe, nongki-nongki malam-malam. Dudukan di kafe, kakawanan bersalawar levis, baju kintat, imbah itu kada bakarudung. Lalu ada kawan nang asalnya kada bakarudung, tiba-tiba bakarudung. Langsung kakawanannya mau ucapin, soleha leh wayah ini, alim bener leh wayah ini. Ikam kira bakarudung tuh patokan alim kah? Alim kada alim, namanya Islam wajib bakarudung. Dengarlah telinga. Sejak kapan Anda punya aturan bila orang bakarudung itu alim?
Sejak kapan? Mau alim, mau kada, mau biasa, mau hebat, tetap wajib nutup aurat. Itu aturan Nah, ketika itu terjadi, berarti ini sudah nampak wasayaudu ghariban, Islam itu jadi asing kembali. Itu buktinya asing. Kenapa orang bakarudung dipadahkan solehah? Kenapa orang bakarudung dipadahkan alim? Bakarudung itu memang kewajiban seorang muslimah. Aneh kada? Aneh. Ada kawan kada bisa berpacaran dipadahi kolot. Ada kawan kada bisa merayu bibinian dipadahkan ketinggalan zaman. Hello. Sejak kapan Anda punya aturan Anda boleh merayu wanita secara bebas? Sejak kapan Anda punya aturan Anda boleh pegangan tangan secara bebas belum akan nikah? Aturan siapa? Malah bila dikalas kawan kada ada bisi pacaran disambati, iya jar kada baapi lalu lakiannya jar. Kayak itulah justru kawan nang kada baapi itu nang baik karena inya tidak berani melakukan hal-hal yang haram. Ini masa-masanya pangbubuhannya rahat getal tanduk. Ibarat tanduk tuh rahatan getal, ibarat hayam tuh hanyar bataji, anak marimbes saja gawian. Nya dasarnya umuran nang kayak ini nek, seorang gin bahari marasai lagi sekolah kayak apa ya kalah. Ya Allah, sabar buhannya ay sabar. Kaina dulu, bila sudah akad nikah hanya ram bajabayan. Sudah akad nikah tuh bebas. Mulai kepala sampai batis biar kamu hendak bersusum balit hal lagi deh bapak. Asal sudah nikah, belum nikah nih kada kawa. Bibinian pulang jangan hakon dijajapai nang itu, nang kaya mangga ha. Mangga nih kimeng oleh lakian, dikacak. Nang paling parah dikuyak mangganya dirasai, sekali kada nyaman lagi buang orang. Hakon lah binian kayak mangga. Nah dikiming-kiming orang, dikacak-kacak limir barang. Tohok kana kacak. Ayo. Nang paling parah ya nanti kuyak. Bila sudah dikuyak dicicipi kada jadi mbahnya. Marasai pang dulu jah manis kada jar. Pas masam buangnya karena ada mangga yang lebih manis daripada itu tadi. Binian makanya binian jangan terlalu percaya dengan omongan lelaki. Lelaki itu punya senjata dua. Senjata utama laki-laki itu dua. Satu, rayuannya. Bibinian ini sudah dirayu oleh lelakian oma. Asanan tabalik kepala kabatis berarti sekepala. Yang ngejar. Putih bener lih awak pian nih. Susu gin kalah. Ya Allah, mata pian bagaikan bintang kejora, bibir pian tipis, hidung mancung, dagu bagaikan lebah bergantung. Marayo kada kisah tarabang biniannya. Itu senjata lalakian menaklukkan wanita. Nang kedua senjatanya perhatian. Sudahlah pian makan, sudahlah pian istirahat, sudahlah mengerjakan tugas rumah. Belum jarbinannya, belum istirahat lah kasih pian istirahat kira pian garing, ulun kada hakon pian garing. Itu binian tuh bila diperhatikan kayak itu model kayak itu. Asam melayang aja jadinya. Kan kayak itu tuh bibinian tak. Makanya bibiniannya bila ada lakian pina marayo, pina memperhatikan, waspadalah. Itu biasanya ada udang di balik papan. Biasanya hati-hati. Lalakian ini bahaya benar. Makanya lakian tuh diberi gelar buaya. Bilanya pina ganas tuh disambati buaya darat. Padahal buaya itu termasuk binatang yang setia. Setia buaya tuh kalau di banyu. Tapi kalau buayanya naik ke darat, lah itulah bermasalah. Nah, lalu disambat orang bila lakian napina anu benar wan bibinian disambati buaya darat. Ya Rasulullah.
Sabar binianlah dulu, sabar. Kalian boleh memiliki cinta, akan tetapi tunggu masanya cinta kalian halal secara resmi di hadapan penghulu, di hadapan orang tua kalian. Kayak itu. Pas tahun baru tadi ada orang maulah pantun. Apa ya ujar pantunnya leh? Belum lagi. Apa yoleh pantunnya timbul aku kada ingat nah. Apa yolah? Jalan-jalan ke Banjarbaru, membeli kue namanya kue bolo. Yang bisanya cuma ngajak bertahun baru akan kalah dengan yang ngajak ke hadapan penghulu. Waninya ngajak tahun baruan, ngajak kalah lawan nama ngajak ke penghulu. Itu lebih binian. Kalau memang calon suami Anda itu berani, antar pian ke hadapan penghulu. Nah itu, jangan napina boy bertahun baruan aja, parai laki anak kita. Ya Allah ya Rasulullah. Apa kisahnya tadi yuk? Timbulnya nyok nah. Jadi Rasulullah yang merevolusi akhlak kita. Lalu saat ini akhlak ini kayaknya mulai bobrok lagi. Banyak nang kada berakhlak, banyak nang kada tahu diadab. Wabil khusus nang anom-anom banyak tertimpa virus ini. Virus di mana orang-orang anom tuntunan cuma jadi tontonan. Bahkan sebaliknya, tontonan malah dijadikan tuntunan. Bisa difaham? Tuntunan jadi tontonan. Nampak ada tuan guru, ada habaib. Ini tuntunan. Menjelaskan kepada kita masalah ilmu, masalah adab. Beliau pun mencontohkan bagaimana adab dengan orang tua, adab dengan guru. Tapi sayang, tuan guru dan habib cuma sebagai tontonan. Sosok tuntunan jadi tontonan. Malah yang keadaan sebenarnya terbalik. Tontonan jadi tuntunan. Melihat sinetron di TV, melihat selebritis di TV, itu tontonan. Melihat di HP, itu tontonan. Malah ini yang dijadikan tuntunan. Terbalik kada? Terbalik. Aneh. Malah nang di HP dituruti, malah nang di TV dituruti, nang di TV di HP dituruti. Itu nang kada bujur, amunnya bujur kada apa-apa. Ini nang kada bujur diompati. Sehingga mereka mengompati gaya-gaya selebritis kita. Gaya-gaya selebritis nang kada baik maksudnya. Selebritisnya soleh-solehah kada apa-apa ya dituruti. Kada hendak menuruti tuan guru, kada hendak menuruti habaib, karena mereka menganggap tuan guru ini kada ada apa-apanya di hati mereka. Ini nih kesalahan kita wah ini. Nah makanya ayo belajar berakhlak. Belajar berakhlak. Kayak apa pian lawan orang tua pian di rumah. Kunci sukses kita itu lawan mama abah di rumah loh. Silahkan buhan pian ading-ading cek. Adakah orang sukses nang wani lawan kuitan? Silahkan pian cek. Semuaan orang sukses bermuara daripada bakti kepada orang tua. Coba belajar hidup itu, jangan sampai wani lawan kuitan, jangan menjawabi kuitan, jangan mengancangi kuitan, jangan jadi beban kuitan. Kawal pian kayak itu. Hah? Maka buhan pian ini sudah beranjak mendekati masa-masa dewasa. Ini rahatan perjalanan nih meniti. Bisa dikatakan buhan pian ini pemuda sudah. Pemuda itu definisinya menurut peribahasa Arab, laisal fata man yaqulu kana abi, walakinnal fata man yaqulu ha anadha. Namanya seorang pemuda itu tidak mengatakan tu abahko, tu umako, tu kaiko. Mengandalkan mama abah itu bukan seorang pemuda. Tapi namanya seorang pemuda man yaqulu ha anadha, yang berani mengatakan ini diriku sendiri.
Ini hasil karya tanganku sendiri. Ini hasil usahaku sendiri. Itu namanya pemuda. Sudahkah Anda menjadi pemuda? Ataukah Anda justru masih anak cengeng? Sampai sekarang gawiannya cuma minta duit. Bah minta duit. Isi paket data. Isi kota. Minta duit Bang, menukar papeng. Minta duit Bang, nukar rokok. Halo, ente siapa? Kenapa? Berokok minta duit wan kuitan. Kada bermodal. Kenapa? Manukar itu ini minta duit dan kuitan. Kada bisa berusaha kah? Ayo belajar adik-adik sekalian, berusaha. Rasulullah mulai umur 8 tahun tidak pernah jadi beban paman Sidin. Mama Sidin wafat umur 6 tahun, digaduh oleh paman Abu Talib. Tapi Rasulullah tidak mau jadi beban. Umur 8 tahun Nabi berusaha menggembala kambing. Tidakkah kalian mau belajar dengan Rasulullah? Kalau pian hendak batakun kayak apa ulun kisahkan kisah ulun. Hendak kada pian dengar kisah ulun? Kayak apa ulun bahari hendak dengar kada? Bujur-bujur hendak kada kah? Tapi pun hendak ni turuti sesambilan. Ulun ini kada sombong lah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ini bagian daripada syukur, menyebut nikmat Allah. Mulai kelas 4 SD silahkan pian takuni mama abah ulun. Ulun kada pernah minta duit mama abah. Kelas 4 SD. Kalau tidak khilaf tahun 99 atau mendekati 2000. Kelas 4 SD. Di mana ulun dapat duit? Ulun berusaha. Usaha apa? Memburuh. Ada di kampung kami itu bos kerupuk. Bila hari apa Sidin kita tulak berdagang. Sebelum tulak berdagang, barang-barangnya ulun menyusunkan masuk ke mobil. Hibak sa mobil pickup. Karena bila datang Sidin begawi, ulun turunakan pulang barang. Diupahi Sidin kadang 500, kadang 1000, kadang 2000. Karena saat itu pentol harganya 50 rupiah. Bila duit 500, 10 biji makan pintol. Pintolnya gono-gono bahari. Kanyang, wah ini pintol kacoy-kacoy, 1000 harganya. Itu kelas 4 SD. Terus sampai kelas 5 tetap gawian kayak itu. Kelas 6 tetap gawian kayak itu. Lalu ulun masuk sanawiyah. Di Madrasah Darul Ulum, Madrasah Sanawiyah Darul Ulum Purai, Kecamatan Banua Lawas, Kabupaten Tabalong. Sekolah di situ. Tapi ulun kada umpat lagi bos kerupuk tadi. Ulun berpindah ke wadah sapupu ulun. Maaf Pak, manggini sapupu bajualan ke pasar. Bila hari Ahad ke Muara Uya. Bila hari libur hari Rabu ke Mahi. Bila hari Jumat libur ke Ampah. Pasarnya toh. Bedagang ulun ni manggini sapupu. Bajualan apa? Bajualan basmilang, rundap, herbatop, gramokson, racun tikus. Jualan itu bahari di pasar, pupuk, urea, TSP, tahisape, macam-macam dijual. Karena bila bulik berdagang, ulun menimbang pupuk di wadah sapupu, pupuk ditimbang. Karena malah jari anak sapupu pulang mengaji, di situ ulun becari duit, berusaha sampai lulus sanawiyah. Lulus sanawiyah, ulun masuk pondok pesantren Usuluddin cabang Martapura, nah ada di Kalua. 3 tahun di Usuluddin, kada kawa lagi hendak berdagang. Tapi berapa bulan ulun masuk di pondok, guru langsung mengangkat jadi guru TK Al-Quran. Ikam jasidin gini, kami mengajar karena kami menganggap bacaan ikam fasih. Disuruh guru mengajar, dapatlah gaji sebulan 75.000. Cukup untuk makan ulun. Karena ulun ni pemakan kada lapah. Cuma hintalo nang diulah. Hari-hari lauk hintalo aja, tapi bervariasi. Hari ini hintalo mata hadangan, tahu ya beda mata sape. Esok hintalo nang bekocak bedadar. Imbah itu hari ketiga hintalo bercampur jagung. Hari keempat hintalo bercampur mie sedap. Hari kelima hintalo bercampur sajiku, tepung sajiku. Hari keenam hintalo bercampur pucuk waloh. Hari nang ketujuh hintalo bercampur nior. Seminggu hintalo aja, tapi berbeda-beda. Ulun ni nyaman pamakan, kada lapah kada digaduh. Hendaklah pian menggaduh ulun.
Adalah hakon manggaduh ulun ya. Ha. Mbak masuk di gaduh tuh diambil Minanto, itu orang pada paham lalu. Lalu di pondok nih 75.000 ulun bisi duit sebulan, digaji oleh guru. Ini menjadi bekal ulun di sana. Terus sampai 3 tahun mengaji. Akhirnya dari sekian banyak santri terpilih 6 orang untuk mengaji khusus di Martapura. Mengajilah di Tambak Anyar, di Ponpes Usuluddin Tambak Anyar Martapura yang diasuh Kiai Haji Muhammad Zuhron Irfan Ali. Beliau termasuk salah satu penasehat Paman Birin sekarang. Nah, mengaji di situ kada kawal lagi mencari duit. Karena di pondok guru dada nyuruh mengajar. Tapi alhamdulillah orang nuntut ilmu tuh kada depang duitnya pagat di tangan. Kada bisa kesulitan duit. Ada-ada aja duit. Bila malam Jumat ulun nek hingga tabuat sembahyang hajat. Di mana? Di rumah Pangeran Haji Hairul Saleh. Waktu itu beliau jadi Bupati Martapura, Kabupaten Banjar. Bila malam Jumat kena sembahyang hajat, ulun ditabuat terus. Bila tabuat pasti bulik ba amplop. Pokoknya bila bulik wadah Pak Haji Hairul Saleh itu kureheng tuh pang dah. Nyata berduit dah. Paling minim 50.000 isinya. Wah, makanan nih udahnya 5 wadai kami buat 3 kantong. Anak pondok nang kada tabuat semangka bener jimos kantong dibuat ngentok han kayak itu pian kami karena bila sampai ke asrama mabar makan bersama makan bareng wah baurak kami di situ itu bahari pian. Alhamdulillah setelah di Martapura bulik kampung setahun ulun bertahan tidak ada kegiatan apa-apa. Lalu kemudian ulun melanjutkan sekolah di Ponpes Ar-Raudhah yang tahun 93 28 September 1993 ditasmiyahi diresmikan oleh Abah Guru Sekumpul. Sidin mulai Martapura ke Amuntai meresmikan tanggal 28 September 93. Diberi sidin ngaran Ar-Raudhah sama ngaran musola sidin. Sekolah lagi ulun di situ 3 tahun. Tapi unik sekolah di Ar-Raudhah masuk kelas 1 aliyah naik ke kelas 2 aliyah ulun sudah kawin tetap sekolah. Itu memecah rekor bahwa kawin tidak menghalangi menuntut ilmu. Awal naik kelas 2 ulun nikah kawin, sedangkan kawan-kawan ulun bilanya kawin pasti ampeh, tapi ulun kawin tetap sekolah. Macah rekor sapondokan. Sampai perpisahan 2015 ulun perpisahan di pondok sudah bawa anak. Sudah dikendong anak. Nah 2013 ulun kawin 18 Oktober 2013 kawin ulun dengan bini ulun yang pertama. Panas. Pohon bundur. Coba pang. Tadi maju berujung tak gugur. Lakian na di muka aja kebinian kok kurang lebih. Nyaman juga betimbay. Han kayak itu buaya kisahnya. Lalu kakawanan nih batakon ya norja. Kayak pegerang je ikam bari makan nih bini ikam. Jadi jerulun menjawab bisa aja makan seorang. Bapak bamini-minek mikirakan. Han kayak itu alhamdulillah. Apa yang digaris bawahi dari kisah tadi? Bahkan dulu nih pas ulun kawin menjujur bini ulun sepeser pun tidak minta duit mama abah. Ulun jujur duit seorang 13 juta bahari jujuran duit seorang hati bagaretek hendak kawin arisan kana kayak itu arisannya kananya 20 juta menjujur bini 13 juta malangkahi kakaknya 500 karena ulun hendak wan adingnya kakaknya belum kawin jadi dilangkahi kakaknya bayarlah 13 juta 500 kayak itu kisahnya. Ada sisa 6 juta 500 itu dimodalkan bepengantinan. Lalu salamatan pengantinan malam pertama jujur aja ulun hitung amploknya orang sarwanan 12 juta ulun dapat berujung separuh. Bemodal 6 jutaan aja dapat 12 juta berujung separuh.
Alhamdulillah itu ulun kawin bahari. Bayangkan kalau ulun kawin wayahine. Ulun bersanding di pelaminan, ulun undang satu Kalimantan Selatan, Kaltim Kalteng hadir di pengantinan Guru Yanor. Kira-kira 3 hari 3 malam amplopnya kada habis ulun menghitung. Bungol juga. Hayal. Amplopnya aja, isinya dada. Be dibuka amplop, maaf guru lah, Anda belum beruntung. Bungol lalu. Han kayak itu bubuhannya Jadi nanti garis bawahin apa? Ulun mulai kelas 4 SD sampai 2015 tidak pernah tergantung pada orang tua. Apalagi wayah ini makin nyai. Mama abah ulun berataan. Sidin kada pernah ke Mekah, ulun bawa ke Mekah. Mama abah ulun bawa, anak bini ulun bawa semuaan. Alhamdulillah. Kayak itu belajarlah kita hidup jangan tergantung lawan orang tua. Nah ini ganda-gandal dapat galangan nah. Pegalangan tangan tuh gandal sudah, jangan lagi kayak ini terus berumuran. Mak, bah, seumuran anak papi, anak mami, anak papi. Hah, manja. Ayo belajar berusaha. Maulah bukan pian berusaha kira-kira. Oh lalakian. Maulah kira-kira berusaha. Bidang pekerjaan tuh banyak. Asal kita bisa aja, banyak bidang pekerjaan. 1001 macam itu bidang pekerjaan. Dari jadi pengamen sampai jadi seorang presiden. Banyak bidang pekerjaan. 1001 macam cara orang cari makan. Dari menjual koran sampai menjual kehormatan. Nah nang kehormatan tuh jangan diturut. Nah rancak jual kehormatan tuh binian. Lakian jarang. Bini ada pang, cuma binian namanya jual kehormatan. Jual apam. Iya. Nya apam tuh buai 2, ada apam halal, ada apam haram. Apam halal tuh apam barabai. Itu halal. Bila itu apam halal, bila apam haram apam barumbai. Apam barumbai ini kada kawa asal-asalan, harus ada qabil tu nikah ulun tarima menikahinya, hanya boleh makai. Nah itu apam barumbai. Malah lain ha guru nih jar. Ada apa ya? Apa barumbai ngarannya? Barumbai. Nyambat ngarannya kada wani ulun cuma itu istilahnya tah. Apa barumbai. Jangan dibayangkan. Rasakan masing-masing. Ya Rasulullah. Mana kisahnya tadi yuk? Apa berumbai pulang dibuliki kada ta sambung kisah mun apa berumbai jangan disambat. La ilaha illallah. Nah itu kakak-kakak ading-ading belajar hidup tuh jangan jadi beban orang tua. Kita nih mahir pang jadi beban kuitan terus. Coba hidup itu berusaha sorangan, jangan berpangku tangan. Hidup tuh tangan nih dibuka nih pagalangan gandal kayak kayu bangkih. Kada bisa lah berusaha. Barang emang apakah jadi tukang parkir kah? Subuh sekolah kamarian jadi tukang parkir, kada apa-apa Atau misalnya jadi karyawan kafe, kada apa-apa santai biar kawan menyembati, iya jambari supan jadi tukang parkir daripada jadi maleng. Nah kayak itu orang, jangan supan lah buhannya jangan supan. Dah kembali ke pembahasan. Bagian terakhir yang ingin ulun sampaikan, Rasulullah itu hadir. Tidak hanya merevolusi akhlak kita, membuat kita jadi orang baik. Rasulullah meninggalkan ilmu kepada kita. Makin banyak pian mengambil ilmu, makin untung pian. Ulun contohkanlah, ini ilustrasi jar, percontohan. Ini berapa mili yuk? 220 mililiter. Di Kalua orang bajual air ledeng, banyu PDAM 1 tank 20 liter. Itu harganya cuma 5.000. 1 tank 20 liter. Itu cuma 5.000. Kalau banyu 20 liter itu di tangan orang-orang yang
tidak memiliki kepintaran lebih, tidak memiliki ilmu lebih, ya biasa 20 liter 5.000. Coba banyu tot sampai ke tangan orang pintar, orang berilmu. 20 liter dimasukkannya dalam alat pensterilisasi air. Dimasukkannya ke dalam wadah. Anggap wadahnya 200 ml supaya pian nyaman menghitung. 20 liter ke mililiter dapat berapa botol? Ayo matematika. Liter ke mililiter berapa? 1 liter sama dengan 1 liter sama dengan berapa mili? 1000 mililiter. Kalau ada banyu 20 liter, botolnya 200 mililiter, dapat berapa botol? 100? Bujur kada guru matematika? Mana guru matematika? Guru matematika? Masya Allah. Kami bahari ada na unik guru matematika. Kada mau melajari kami matematika na aneh-aneh. Kada mau melajari matematika nang kada tapakai di kampung. Da mau sidin melajari. Nang dilajari sidin meteran, kilometer, kilogram, nang betimbang-timbang, nang beukur-ukur, nang betambah berkurang, bebagi bakali, itu aja. Da mau sidin melajari lebih pada nginto. Ada bahari takapit guru na unik. Amun kita kan ngalih-ngalih matematika. Pangkat 2 kali Y pangkat 2 sama dengan kada tahu. Kan aneh nih. Kali Y kali Y apa-apakah? Ngalih lah. Nah itu tak ada guru bahari na unik benar. Paling nanti hitung tuh menghitung bagaimana luas sebuah kubus. Kubus itu luasnya sisi kali sisi. Pangkat 3 kah pangkat 2 kah? Luas puluma kubus. S pangkat 3. Sisi kali sisi kali sisi. Kalau sisinya 5 berarti pulumanya 15. Wah, itu bahari. Beda dengan persegi panjang, balok. Kalau balok panjang kali lebar. Bila panjangnya 10, lebarnya 5, berarti isinya berapa? 10 kali 5? 50. Ini bisa hitung. Bahari itu kan ada rhombus trapesium, ada jajaran genjang, dan ada kerucut dan lain-lain sebagainya. Itu bahari. Ulun ingat tay kisah bahari itu ulun sekolah juga. Tadinya bungol pang. Fisika bahari ingat tay. Gaya gravitasi belajar. Itu iyalah Isaac Newton penemu gaya gravitasi itu. Isaac Newton. Bagaimana tekanan udara ketika di dalam air. Bagaimana ini saat benda dilempar ke atas. Dilempar ke atas berapa gaya gravitasinya. Antara I-nya bergerak turun ke bawah berapa anunya. Fisika mah hitung. Bahari nyanyok belajar bahari ada gegempangan belajar fisika. Mau juga bahari ya Allah. Tapi alhamdulillah pian mun pian hendak tahu lagi kisah ulun nih. Hendak tahu kada? Ulun ini termasuk orang pintar. Mulai kelas 1 SD pian silahkan datangi ke keluar, cek rapot isdi ulun. Bahari itu namanya catur wulan. 4 bulan sekali ujian. Jadi setahun 3 kali bagi rapot. Catur wulan 1, catur wulan 2, catur wulan 3. Silahkan pian cek rapot ulun kakak luar. Mulai kelas 1 sampai kelas 6 SD juara 1 semuanya. Ayo bayangkan pian. Bahari. Ada kada juara pas ulun garing dan idin juara 2 dan juara 3. Silahkan pian cek rapot ulun. Semuanya juara 1. Sehingga pas kelas 5 SD itu pemerintah mengadakan lomba cerdas cermat yang dilombakan 5 bidang studi: bahasa Indonesia, matematika, IPA, EPS plus PPKN, dan kesenian. 5. Ulun ditunjuk mewakili IPS PPKN. Akhirnya lomba antar SD se-kecamatan keluar. Maka pas lomba itu ulun juara 1. Di antara soal yang paling ingat ulun sampai hari ini cepat tepatnya, apakah air terjun yang paling terkenal di Amerika? Ulun langsung menapak meja air terjun Niagara. Bahari ingat benar sampai ini. Iyalah Niagara tuh paling hebat, Masya Allah. Lalu juara 1 mewakili
Kecamatan Kelua dilombakan di tingkat kabupaten. Maka bersainglah dengan SD-SD se-Kabupaten Tabalong. Se-Kabupaten Tabalong, kecamatannya rasanya ada 11, mun kada salah. Ulun mewakili Kecamatan Kelua EPS PPKN. Juara 1 pulang pas lomba di Kabupaten Tabalong. Akhirnya keluar siapa juaranya EPS PPKN? Kecamatan Kelua atas nama Ya Nur. Bahar itu. Paling ingat benar cepat tepatnya saat itu, siapakah Raja Kediri yang paling terkenal? Ulun langsung napak mija, Raja Jayabaya. Nah itu, amun ingat bukannya nek? Itu Raja Kediri yang paling terkenal. Beda dengan Majapahit. Kalau Majapahit kan zaman keemasannya zaman Raja Hayam Wuruk, patihnya Gajah Mada. Tuh Bahari, aku ingat pelajar IPS toh. Nah, Bahari kami mahapal IPS toh. Negara-negara di Asia Tenggara kami mahapal. Indonesia, Jakarta, Malaysia, Kuala Lumpur, wah, Brunei Darussalam, Bandar Seri Begawan, Laos, Vietnam, udah tahu, ingat lagi, apa, Hanoi, Hanoi, Bahari hafal kayak itu tak. Jadi ulun nih RPOL nih di tangan, jebandak rangkuman pengetahuan umum lengkap. Oh ya pian IPS PPKN 2 sekaligus, dasar mulai Bahari, Saraba 2. Han K7 2 artinya kawah aja mah atasinan 2. Itu tah. Lalu mewakili Tabalong untuk lomba di provinsi. Dipilihlah Bahari di gedung manakah di Banjarni, dia ingat lagi sebab ulun datang ke Banjarni muntah aja 7 kali. Jadi kada tahu di jalan. Akhirnya lomba di Banjar sini berkumpulan semua kabupaten dan kota madya yang ada di provinsi Kalimantan Selatan dikumpulkan untuk lomba cerdas cermat. IPS PPKN Kabupaten Tabalong ulun nama wakili. Pas lomba di tingkat provinsi, alhamdulillah kalah. Gara-gara muntah. Jadi pikiran kada fokus lagi. Itu Bahari loh pian. Alhamdulillah. Ya termasuk pintar juga lah kayak itu nah. Dasar pintar. Tapi mudahan jangan memintari orang lah. Itu aja bang. Mun maulah orang pintar, ayo hak barakat seorang ada bapak. Mun memintari orang jangan. Karena memintari orang tuh berarti membunguli. Nah itu Bahari. Kembali ke kisah Banyu. Mbah ini ampihan. Mana anda? Guru belum bulik tuh bujauhan dah. Kisah bapadah napa kami bimbe. Ya apa kisah? Ayo hak ada bapak. Dah ini pangamihan sekalian. Kembali ke kisah Banyu. Bagian terakhir ulun ingin memberikan pertanyaan kepada lakian dan binian. Bagian terakhir, pertanyaan berhadiah. Ulun ingin mengetahui seberapa respon pian ketika mendengarkan ceramah. Apakah main-main dengar ceramah atau ada yang masuk ke dalam otak pian? Ulun ingin mentes, termasuk gurunya. Aduh. Kembali ke kisah Banyu. Kalau Banyu sampai ke tangan orang pintar, 20 liter bisa jadi 100 botol nang 200 ml tadi. Dijualnya sabotol ini berapa harganya? Anggap 2000. Sebotol ini harganya 2000. Bayangkan kalau 100 botol dapat berapa duit? Berapa? 200 ribu. Modal tadi cuma 5. Anggap aja ini kita kadang menghitung mesin di luar. Ini kita menghitung bersih aja. Modal 5.000 dapat 200.000. Ujungannya berarti berapa? 195.000. Kenapa bisa demikian? Karena Banyu ini sampai ke tangan orang yang berilmu. Belum lagi ngini nah sampai ke tangan tuan guru belum. Ini modal 2.000 bisa berlipat-lipat kehujungannya. Guru jar tiupakan Banyu. Jasiden. 2.000 jana tiupakan sidin. Diunjuki orang amplop 1 juta. 2.000 lawan 1 juta. Berapa guru bahujong? 998.000. Han banyaknya. Kenapa Banyu tiupan guru bisa berharga 1 juta? Karena nang maniup orang bail. Coba nembungol maniup berharga lah. Nah, kada mau. Nah makanya ayo ambil warisan Nabi Muhammad yang berbentuk ilmu dunia pian pelajari, ilmu akhirat lebih wajib lagi. Supaya kita bisa bahagia dunia, bisa bahagia akhirat, maka wajib memiliki
ilmu.